Sangarsuaq siulivut piniarluaqisut imminnut napatillutit. Hey, hey. Kulturerput ulluinnarni eqqarsaatigineq ajorlugu taava utersaarnalaarluni iluatinnarluni taamatut ingerlatitsineri. Qanoq oqassuunga. Soorlulu sooq eqqaasinneqaqqittartugut siulitta anersaavini ilaa qanga inuusimanerini nuannerluni qamuuna misigissuseq aamma allaasarpoq. 1600-1700-kkunni inuit qanoq atisaqarsimanerat, sakkoqarsimanerat, inooriaaseqarsimanerallu ilaatigut isumassarsiorfigalugit piviusuusaartitsisarneq Qasigiannguanut ilisarnaataallualersimasoq atserneqarsimavoq nunaqarfik Uumassusilik. Nunaqarfik Uumassusilik 2009-mi innuttaasuniit kommunimut tunissutaavoq. Taamanili Qasigiannguit katersugaasiviata ataani ineriartortinneqarluni ingerlaavalerami ukioq manna ukiuni qulunngortorsiorpoq. Aaqqissuussamullu ukiuni qulini siuttuusoq Qasigiannguit katersugaasiviani ningiuusoq Ane Mette Olsvig ukiuni qulinngortorsiornertik qanoq misigineraa aperaara. Tassa nuanneq allatut misilipparput ukioq manna aaqqissuillugu. Pisarnitsitut U30-mi aasakkut sammisaqartarpugut ammasumik. Kisianni ukioq manna nunaqarfik Uumassusilik ukiut qulit qulinngorsiornermut allatut aaqqissuineqarpoq. Nalliuttorsiornermut atatillugu ilaatigut meeqqanut illoqarfimmi sammisaqartitsinerit, soorlu qajarissamik misilititsinerit, inuit pinnguaataat, pisissaarneq, kalattullu arsarneq misigisassaapput. Taava unnukkut maani Tasersuup sinaani nunaqarfik Uumassusilik takutitsipput. Tassaasoq piviusuusaartitsineq, amernik tupernik inuuneq, silami iganeq takutillugu, kisianni aamma ukiup ingerlanerani sungiusarnerit ingerlatsinneqarsimasut aamma alakkarneqarsinnaapput. Tupersuaqarpoq, taassuma iluaniipput sanaqqitat tamarmik misissorneqarsinnaapput. Taava aamma atisat sananeqarnikuupput ukiut qulit ingerlanerani misissorneqarsinnaapput, atinneqarsinnaapput, tamannut ammavoq. Taava aamma teknikkit assersuutigalugu qajartortarneq tununni tusaasinnaavaat meeqqat naluttartut akornanniipput qaannat marluk orangiat sungiusarfiit, taava gummipueqarpoq soorunalimi paariniarlugit. Nunaqarfik Uumassusilimmi piumassutsimik suleqataasartut ukiut ingerlanerini amerlassutsimikkut nikerartuupput. Ukiuni siuliini amerlanerusarsimapput ilaatigut 40 tungaanoortarsimallutik. Ukiunilu makkunani ikilinikuugaluarlutik suli piumassutsimik suleqataasoqartarpoq. Taakkununngalu ilaavoq Rikka Jeremiassen, taannalu qajariartunik nakkutilliivoq. Ukioq kingulleq hatta tassa ukioq suleqataalerpunga. Sooruna suleqataalersimassavat? Tassa nuannerunarnerup erneraa maliinnarlugu ernerasut ilaasariarmat. Taava misileraallattaaleriarami nuannersigaluttuinnarluni. Nuanner. Akuuleriarlugu ilisimasat soorlu amerlisiartuinnaleriarmata assut paasisat amerliartornerini taakku ilutigalugit tassa imaattoraluttuinnarpugut, nuannersigaluttuinnartoq taavalu paasiniagassat qanoq pissuseqarsimanersut, atortoqarsimanersut taavalu sakkuutillu taakkua pisaqattaaleriannguarlugit assut nuannersigaluttuinnarlugit tassa akuuleraluttuinnarsimavoq taakkununnga. Qaa, kalaallit sakkui. Taakkua pissarsiaqaataasartorujuupput. Misissorlualerlugit qanoq nassaarniallaqqitsiginerit. Kalaallit qanga. Assorsuaq tupinnartarput. Misissulerlugit. Akkua aamma pisissit taakkua ingammik taakkua qallunaarpasilaaraluarput, massakkut atortakkagut. Kisianni katersugaasivimmi suliat qaa kalaallit pisissiit isikkui aallaavigalugit. Taakkua nuannersorujuupput. Ukioq manna aatsaat maani peqataaffigaara. Assorsuaq nuannerpoq. Aamma inunnik allanik peqataasoqarnissaa tamakkununnga aaqqissuussanut kaammattuutiginartorujuuvoq. Ingammik maattoq qattungatillugu. Soqutigineqalaartorujuuvoq, taavalu makkua meeqqat aamma nuannarisartorujuugaat. Neersimasut imannarsuunngikkaluartoq, kisianni misilittarpaat. Eqqaama nerlunngikkukku misilinnikuuara kisianni ikiinnarlunga eqqaama taamani. Nuann. Aasakkut sammisaqartitsinerit juunip 21-niit aggustip naaneranut ingerlanneqartarput. Piviusuusaartitsinerit sapaatit tamaasa Qasigiannguit illoqarfia tarrillugu Tasersuup sinaani ingerlanneqartarlutik. Ukiukkullu sulerisoqartarnersoq immikkoortup aappaani paasisaqarfigissavarput. Football. It's never, you never use your foot. Just for running. You have a big seal, yeah, skin with sand. Laasi, Lars Olsvig, ukiuni qulini qanimut suleqataasimasoq, piviusuusaartitsinermi aataatut angajullersatullu inuttaaffeqartarpoq. Ukiut qulit soorunami uatsinnut annertuumik ilinniarfiupput. Aperisassat ikittuaraasimapput. Atuakkat ammartarlugit. Taamaaliornitsinni katersugaasivik iluaqutaasarpoq. Katersugaasivimminngaanniit isumassatsinnik sumiinnerannik oqaluttuunneqarsinnaavugut. Taamaattumik ajornarnerpaasimavoq ilaa, inooriaasitoqarpoq qimapallassimagatsigu. Taamaattumik maanimiutoqqat immaqa allami Danmarkimiissimanngikkaluartulluunniit ilaa aamma qanga inuunertik, inuunerusimasoq tammalerpaat. Taamaattumik arlaannik suarsunnguamilluunniit immaqa tassami 50-ikkut 40-kkunni pinnguaasimasut saqqummeraanni nalusarpaat ilaa, allarpassuarnik sammisaqaramik. Taanna tassa immaqa pissanganarnerpaavoq, qanoq iliorlugit soqutiginnilertissinnaavugut kalaaleqatigut, ilaa immikkuullarissutsigut tammariartoramik. Tassa imaappoq, navitsivugut ilaa oqaluttuarujoorluta, una ilaa suliatut taava paarlaatissarput ilaa. Taava illit. Imaaliuk, ajornannginnerusarput imaali. Naamik una, ilaa imaali. Imaali. Ilaa. Naamik illit nalinginnaasumik luttuinnassuutit. Ukiut qulit qiviarlutik kingumut sorpassuit aqqusaarnikuuarput. Aallartikkatta isumaq kisiisa saqqummersinneqarpoq. Inutteqanngilaq, ooriuteqanngilaq, sulliveqanngilaq. Taamaallaat aallartinnikuupput 90-ikkunni ammiit katersorlugit. Ammit atugassat amerlanertigut piniartunik pissarsiarineqartarput. Naqqaniillu tassa piumassutsimik peqataasartunit ukiukkuunerusoq suliarineqartarlutik. Ilaatigullu ammit piariikkat tassa qitulisariikkat Great Greenlandimit pissarsiarisinnaasarpaat. Sullivimmi suliaqartarneq pillugu immikkoortup aappaani takusaqassuugut. Ukiut qulit matuma siornatigut atorfinikkama katersugaasivimmi aallartippugut, inuit piumasut soqutigisaqartut suleqatigalugit ammerivik pilersinnikuuarput. Ukiut ingerlaneranni sullivik nutartertinneqarpoq. Suleqatigiinneq ilagivaat aamma angalaqatigiinneq. Nunaqarfik Uumassusilimmi suleqataasut ilaatigut illoqarfiit avannaaniinnerusut nalliuttorsiornerinut takutitsisussatut qaaqqusaasarsimapput. Pikkorissariarnerillu aamma illoqarfinnut allanut pisarsimallutik, soorlu Qilakitsormiut Uummannap katersugaasivianut paasisassarsiorfigineqarsimapput, aamma qajaq pillugu Ilulissanut paasisassarsiortoqarsimalluni. Nunatsinniiginnartanngillallu. Kingusinnerusukkut aamma qaaqquneqarnikuuvugut nunanut allanut. Danmarkimiippugut, inuit qulit ilaapput. Ukiut kingulliit aamma pisissarneq ingerlatsinnikuuarput illoqarfinni allani, kommunitsinni illoqarfiit marluk Aasiaat Qeqertarsuarlu tikeraarfiginikuuarput. Aamma qanittumi qaaqquneqarpugut Sisimiunut aamma paasititsiniaaneq pisisseq pillugu ingerlatillugu. Pisisseq qanga siulitta piniutigilluartarsimavaat, soorlu uani assimi 1728-mi qalipagaasimasumi ilaatigut takuneqarsinnaasoq. Taamaammat nunaqarfik Uumassusilimmi aamma pingaartinneqarpoq pisissip ilaatigut misilerarlugu samminissaa. Naak allamiut pisissii misileraataasaraluartut. Pisisseq immikkoortup aappaani takusaqarfigeqqissuarput. Qanittumi pisissartartut klubbi aallartinnikuugamiuk konkurrencesportitut ineriartortillugu aamma. Puisinneqaaq imaattoq. Siallugu ujaqqamut. Ussigassaaq. Itta tarajoqarneq ajorami. Taamaallaat imarmut tarajoqartarami. Tassa nerisitsineq ilanngutinnikuuarput piviusuusaartitsinermut. Massakkut ammasarfiit arlaliugamik sapaatip akunnera manna qujanartumik tapersersorneqarnikuugatta pilersuisuminngaanniit. It's a good thing. It just melts in your mouth. Yeah, it's a good thing to have the taste of the culture also. Yeah. Taamatut aamma saqqummersitilluta. And this you eat. Kulturip nerisassaat aamma ilai misilissinnaapput. Killiffeqartittarparput ila ulorianaassanngilaq aamma pulaartunut, peqataasunut, turistinullu, taamaattumik panertut kisiisa atorparput, taava neqi uunikkut, taava siatsivugut tikkaa aamma ilanngutillugu. Nuannarineqartorujuuvoq, pulaartut aamma nuannarivaat ila misileqqaalaarlutik mikisunnguernilluunniit, soorlu aatsaannguaq takuat, takornariaq misileqqaarpoq immaqa puisineqaaq. Ah, thank you. Sunaana tunniuk? Puisineqaaq. It's good. Yeah. Really nice. And also dried fish and small fish called ammassat, also dried. You should try it and eat it with blubber. Qanga soorlu siuligut qanoq inuuneqarsimanerit atisat tungaasigut aamma misigilaarusullugu. Qanoq ippa? Atoruminartorujuupput, qanormaa, qitullutik, oqorlutik, qiuliusaruttorlunga animiitit oqarfigigamigit qamaniipput atisat. Imaallaat misilippakka. Assorsuaq torragivakka. Soorlu kulturi tammatsaalillugu, ila uagut makkua kigulitta nalugamikkit annerusumik. Taava assorsuaq torragivara taamanna ingerlatitsineq. Soorlu aappaatigut soorlu kissaatiginartorujuugaluarpoq immaqa sinerissamut immaqaluunniit Nunanut allanut, nunanut avannarlerni tamakkununnga ila angalalluni kulturip naapinneranni aamma takutitseqataalluni. Takutitseqataallutik taamatut. Ah, this is boots. Wow. Sammiveqarput? Naa. Alerseqarput. Ja. Alerseqarput kammeqarlutillu. You can see they have stockings and boots of dehaired sealskin, so they can be blubbered and waterproof. Yeah. Okay. Waterproof. So it's possible for everyone to come down and try the clothing. What about your daughter? Paniit misilissava aamma? Ja, aperissuaq. Qangatut atisat meeqqaniit inersimasunut sananeqarsimasut kikkunnilluunniillu misilinneqarsinnaasut qulit missaanniipput. Aasakkullu nunaqarfik uumassusilik ingerlanneqaraangat atisat misilereerneqarluartarput. Ukiut qulit qaangiupput taamatut pinngortitsiniarsaraluta misileraalluta aallaqqaataani qujanartumik arnat utoqqaat amerlasuut suleqatigivagut taakkoqarsimanngikkaluarpat iluamik atisaqaratalu pisimassagaluarpugut. Taava massakkut taanna soqutiginngiluttuarneqarpoq aamma nunaqqatitta aammalu takornariat kalaallit ila sinerissaminngaanneersut akornanni qangatut atisanik misileerusuttut ila. Aamma massakkut soorlu maaniinnitsinni aamma takornariat aamma taakku kalaallisut atisalerusuttarput ila naak soorunalimi oqarsinnaanngikkaluarpoq ullumikkut taamaattunik atisaqarpugut ila. Taamaattumik kalaallit piumalertarpaat taanna tupa. Taavalu ooriuteqannginnami neqi orsoq tunigunikku ila. Taava taanna pissarsiarisinnaanngissuaa. Tuuaallu ikattuinnarlugu. Tassalu tuuaallu katersillutik. Ammuterianniillu aamma. Tassa suna tamaat tunineqarsinnaasoq ila. Soorunami kusanartuliarineqassooq. Imaat uku Hollandimi takkukkunni kusanaatsumik sanaajuppat alluinnassuaq ila. Nunaqarfik uumassusilik Qasigiannguit katersugaasiviata ataani ingerlataavoq, taamaammallu kommunimit aningaasalersugaalluni. Aallartinnikuuarput aasakkut inuuneq takutillugu. Tupeqarneq, umiaqarneq, qajaqarneq. Taava sulineq, soorlu inuit taamanikkut tupeqarfimmini qanoq suliassaqarsimanerlutik taakkua pingaartumik ilikkarlugit takutiniarlugillu. Immaqa oqarsinnaavunga suliniut tunngaveqarpoq kulturi iserfigalugu misilillugulu nammineq taava ineriartortillugu nammineq inuunimini. Ila maani misilipparput 1600, 1700 takutillugu kisianni soorunalimi peqataasut angerlalerpata nammineq ilikkarsimassaat ineriartortissinnaassavaat ullummut tulluuttunut. Taamaattumik kulturi ineriartortussaagami aamma. Makku attulaassuaat ila. Tassa karakterileraa. Ila. Ila. Imaalilaarlugu ila. Qanoq pikkoritsigaat ila. Taava. Soorlu una. Una qalliutissimagukku ila. Soorlu illit arnaallutit isilerlutit attorpat una ila. Taava una imaaligukku ila qanoq qititsinnersoq. Taava qamunga eqqarsarissuutit. Nuliapajua. Uiat pisarama kisianni nuliata imaatsippaa. Qituttuinnaasa aasarsuaq qituttuinnaasa. Uanga tassa saqqummiunnerup sarpakka angutinut tunngassuteqartut aammalu pinngussat. Tassa ima pingasuupput angutit sakkui allallu atortui qimminut tunngasut, pinngussanut tunngasut, aammalu oqaluttuarneq. Taanna annertuumik aamma ingerlattarpara. Pingaartumik aamma meeqqat puigoriartoramik tusarnaarneq, ilaa, assiliartaqanngitsoq. Aatsaat immaqa seqernerluni eqqarsaatigalugu pinngortinneqarsinnaasoq. Taanna tammariartorami. Taanna uanga assut ingerlateqqitassatut eqqarsaatigaara, ilaa, oqaluttuarneq, oqaluttuatoqaatigut nuannersorpassuupput, aammalu eqqarsaatigilara sumiguku oqaluttuarniartut. Sumigulu ilinniartinniarsarigaatigut, ilaa, toqutsisorpassuarnik imaqaraluarput, toqutaasorpassuarnik. Aamma inuunermi ingerlatitseqqinnissami annertuumik aamma imaqarput. Taamaattumik ataqqillugit imaat, naa siuligut allassinnaanatik, siulivissuagut pigaluartut, ilaa, kisianni oqaluttuat ingerlaqqippoq. Assut nuannaarivara. Takusinnaavara tiguneqartoq. Ilaatigut sammissat nutaat saqqummersitsillugit aallaqqataaninngaanniit soorlu, naluarput, peqataasinnanngilagut naluarput. Kisianni ilikkarlugit soorlu soqutiginartutut tigusarpaat peqataasartut. Aamma siorna misilinikuuarput tupeqarfiatoorlugu isiginnaartitsivittut, oqaluttuartoqqat isiginnaartitsinitsigut imaluunniit oqaluttuarnitsigut ingerlatsillugit aamma. Qanoq ippa atorlugit? Nuann. Nuann. Qajariarami qanoq? Nuann. Aatsaat misilillugu. Suu. Nangianngilatillugu. Neriuppunga taamatut ingerlatseqqinneqarsinnaassaaq aamma illoqarfinnut allanut saqqummersitsiniarlutik. Kulturip iluani pitsaassuseq ataavaannarpoq. Ilaatigut puigortarparput atoqqillugu. Takutikkusuppara qanoq imaqarnersoq kulturi. Apeqqutaanngilaq inuit sorliit, qallunaat kulturiani aamma taamaattoqarpoq. Kikkulluunniit taamaattunik kulturimini imaqarpoq, kisianni ilaatigut puigortarparput. Kisianni soorunalimi taamanikkut inuunermut atassimasut, soorlu timitigut sungiusarneq, tarnitigut eqqissisimaneq, inooqatigiinneq, taakkua tamarmik ataavaannartunik ingerlasarput. Soormi taava tunngavigisanngilarput siulitta ileqqutoqqai. Ullumikkut aamma atorfissaqarput. Assersuutigalugu pinngussat, ila balance, præcision, styrke i kroppen, ila tamarmik siornatigut atorfissaqarput aamma ullumikkut. Sivikitsumik aasakkut sapaatikkut immaqa juuni naalerneraninngaanniit juulilu augustilu immaqa quleriarluta 2 tiimit piviusuusaartitsineq ingerlatsittarparput. Kisianni sapaatip akunnerit sinnerit tamarmik sætiminillugu ataasinngornikkut tamaviisa sungiusarput, marlunngornikkut sullivik ammavoq, pingasunngornikkut meeqqanut sullivik ammavoq. Tassa tassani sullivimmi sulineq anginerujorujuuvoq. Taava inernerit aasakkut atorneqartarput. Uanga aamma soorlu assilittaarpunga, filmertarpunga, taakkua katersugaasivimmi toqqorneqarput. Misiliutit tammaqqissanngillat, ataavaannartumik katersugaasivimmiissapput. Misissueqqaarnerit aamma tamarmik katersugaasivimmiipput, tammaqqissanngillat, ukiut qulit misissueqqaarnerit misiliutillu tamarmik ataavaannartumik Qasigiannguit Katersugaasivianniissapput atoqqinneqarsinnaassallutillu, imaamma ilanngutineqassapput nutaanik. Sulisussat apeqqutaannaassapput. Nutaallu pisoqqallu akuleruttariaqarsimavagut, soqutiginninneq taamaalilluni alliartulerpoq. Taamaalluni paasinnaalerparput ukiut qulinngullartullu. Ila. Pisoqqallu nutaallu akuleriittariaqarpagut. Imminnut tapertariissammata ila. Ullumikkut ima inuuvugut kisianni imaaliorsinnaavugut. Tassa uanga ingerlattuarneranut pissutaasoraara paasiartoqusaarakku ila siuligut qanoq ataqqisariaqartigisut ila qanoq pikkorissimatsigisut inuuneq allaqqittigisut. Uagut susiaaleqarluta sorpassuarnik ikiorneqarluta ila kalaallit inuuvugut ullumikkut. Taamanikkut ilaqutariit piniartup inuutissinnaajunnaarnagit toqusarput ila. Taamaattumik nersoqaakka uanga taamatut misilittaqattaarnera atisai sakkui qajaq, umiamik aavarnikuuvunga aamma misilillugu ila siinngitut. Taamaattumik ataqqigaluttuinnarpakka siulikka ila imminnut pilersoramik ila. Ila annikitsumik peqarunik perlilissapput. Annertuersuarmik peqarunik qaaliataassapput ila. Taanna inuuneq inuunerivaa taamaattumik paasinartorujuuvoq. Iluamik qaaliataarluta inuussagutta tamatta sulisariaqarpugut. Tamatta ikiuuttariaqarpugut. Taanna kalaallit amerlanerit paaseriaqaraluarparput ila. Tamatta ikiuuttariaqarpugut. Immikkoortup aappaani ilaatigut takuneqassaaq nunaqarfik Uumassusillip ataani peqatigiiffik Aarnuat. Immikkoortup aappaa oktoberip 20-ani aallakaatinneqassaaq.